Shalom. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga ngikuti kebaktin online enda, ikataken kami mejuah-juah. Keikutsertandu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo. Momo kebaktin Minggu tanggal 17 Mei 2020. Perpulungen jabu-jabu. Bahan, Imamat 1 ayat 1 seh 3. Tema, arus mempersembahken si mejilena. Kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda, banci ioge i bas websiteta www.gbkpbatangseranganmedan.or.id. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Rogate, si ertina ertotolah. I bas buena perbeben geluh i doni enda, megati kal erbahansa manusia mbiar, kote dingen eraru ate. Tuhu labo manusia ngasup mulahi bana i bas buena perbeben geluh. E maka, arah kebaktin enda, ate Dibata nuduhken maka Ia me temanta arih, arah pertoton, gelah lit pengarapen ras gegehta ngalaken perbeben geluh. Mari dage kita ngadap man Dibata si jadi temanta arih, si mereken serpang pulah, i bas kita ndalani perbeben kegeluhenta. Sibenaken me kebaktinta, mari radu ras kita rende, si ibuat i bas Kitab Ende-endenta nomor 301 ayat 1 ras 2. Enggo sikap kami kerina ndengkehken kataNdu, KesahNdu si Badia nampati anakNdu. PedahNdu kap gegehku, bage pe tendingku, penampat bas geluhku, dat kepentarenNdu. Pengasup kami kerina ndengkehken kataNdu, la tutus megikenca ajar ras pedahNdu. Kula tendingku ngadap ku Kam, o Tuhanku. KataNdu kap, o Bapa, pematang geluhku. Senina ras turang, sibenaken me ibadahta. I bas gelar Dibata Bapa, ingan guna nehken pertoton, i bas gelar Jesus Kristus si ngajari kita ertoto, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ertoto man gunanta raduken ras kerina tendinta. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Tapi adi ertoto atendu, bengketlah ku bas kamarndu, ruk pintun, jenari ertotolah man Dibata si la iidah e. Dibata si ngidah perbahanenndu e mereken upah man bandu. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 367, bagin si pemena ras dua, Kam Tuhan Dibata si Mada Kuasa. Kam Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si ngkelini kerina doni enda. Badia gelarNdu, mulia metuhu, kupuji gelarNdu bas geluhku. Kam Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si ngkelini kerina doni enda. Kam Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si ngerajai kerina sinasana. Kerina tinepaNdu nembah mungkur bandu, rasa lalap mujiken gelarNdu. Kam Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si ngerajai kerina sinasana. Berita kerna kiniulin dingen kekelengen Dibata man manusia. Turang ras senina, Dibata mereken diriNa jadi inganta nehken pertoton. Ia setia jadi inganta ngampeken keguluten ukur. IangkaNa sora pusuhta, gia la siangka nangkeli perbeben geluh. Ia si mulahi bangsaNa i bas kepiceten ras kebiaren nari, dingen iteguNa pusuh si kote kempak keriahen. Kukataken bujur man baNdu, Tuhan, Kam kap inganku cicio, ingan pusuhku nuri-nuri, ingan tendingku pekesahken. Nginget perbahanen Dibata si mehuli, pujilah Ia erkiteken kiniulinNa, arah ende-endenta i bas Kitab Ende-enden nomor 332, bagin si pemena seh telu, totonta begikenna. Kinata kegeluhen manusia i lebe-lebe Dibata. Pertoton, e me inganta nuriken isi pusuhta man Tuhan. Turikenlah kearun ateta ku adepen Tuhan alu pertotonta. Senina ras turang, ertotolah i bas pusuhta sekalak-sekalak. Pertoton, e me inganta mpeseh sura-sura geluhta man Dibata. E maka mari dage situriken sura-suranta i lebe-lebe Dibata arah pertotonta. Ertotolah i bas pusuhta sekalak-sekalak. Pertoton, e me inganta nginget kerina kalak si ikelengi kita, rikut pe kerina jelma si jadi temanta mpekena-kena doni enda. Mari dage situriken sura-suranta si mehuli kempak Dibata kerna temanta manusia, ertotolah i bas pusuhta sekalak-sekalak. Senina ras turang, mari dage sipepaguhi pertotonta arah ende-endenta i bas Kitap Ende-enden nomor 176 bagin si pemena ras peduaken i bas Toto Kubelasken. I bas toto kubelasken, Dibata ngaloken pertotonta. Turang ras senina, guna pepaguhi pengarapenta i bas Tuhan, dengkehkenlah dage Kata Dibata kerna pertoton. Ertotolah kita man baNa sebab Ia ndeher ras kita. ItimaiNa kita katawari pe, janah italangina pinggelNa guna megiken pemindonta. Keleng ateNa man banta, icidahkenNa keleng ateNa dingen perpadanenNa man banta rasa lalap. Meriah ukurta, Dibata tetap ertima nandangi pertoton anak-anakNa, e maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-enden pujinta i bas Kitab Ende-enden nomor 378 bagin si pemena saja, "O Tuhan, reh aku ku lubeNdu." Marilah sibeginken Kata Dibata si man ogenken i bas minggu enda, si ibuat i bas kitab Lukas 18 ayat 1 seh 8. Lukas 18 ayat 1 seh 8. Mari siogeken secara peganci, sibenaken pengogenta. Perumpaman diberu si enggo mbalu ras hakim. Kenca bage, guna ngajari ajar-ajar gelah ia ertoto rusur maka ola peltep pengarapenna. Ituriken Jesus perumpaman enda nina, "I bas sada kuta lit sekalak hakim si la erkemalangen man Dibata dingen la erkeleng ate man manusia. Lit ka pe i bas kuta e sekalak diberu enggo mbalu. Ia rusur reh ndahi hakim e, janah nina, 'Sampati min aku i bas perkarangku nandangi imbangku.' Ndekah la nggit hakim e, tapi dungna nina i bas ukurna, 'Aminna gia aku la erkemalangen man Dibata dingen la erkeleng ate man manusia. Tapi perbahan rusur aku igangguna, kupejore gia perkarana e, gelah olanai ia reh rusur dingen dungna iraukina ayongku.'" Iterusken Tuhan nina, "Begindu kai si enggo ikataken hakim si la bujur e? Makin ibegiken Dibata nge kalak pilihenNa si erlebuh suari ras berngi mindo penampat man baNa, melawen kin Ia nampati kalak pilihenNa? Kukataken pe man bandu, pedas nge iberekenNa keadilen man kalak si mindo man baNa. Tapi asum reh pagi Anak Manusia si isuruh Dibata, lit nge pagi idapetiNa kalak si erkiniteken i doni enda?" Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. Haleluya. Mari dage ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, si ngaturken kami kerina anak-anakNdu, malem ate kami, Tuhan, erkiteken itaruhkenNdu kami ku bas minggu enda, guna ras-ras kami beribadah, gia kami i bas rumah kami masing-masing i lebuh kami Kam, isembah kami Kam. Ngerana Kam man kami, Tuhan, kami kerina enggo sikap megiken kataNdu, dingen Kesah Si Badialah ngajari kami gelah banci kataNdu terang man kami. Dingen dat gegeh kami makekenca suari ras berngi. Terpuji Kam rasa lalap seh rasa lalap, reh kami ku adep-adepenNdu si badia, i bas Tuhan Jesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda ibuat i bas 1 Kronika pasal 17 ayat 16 seh 27, bagenda nina isuratken, Daud ertoto ngataken bujur man Dibata. Kenca bage lawes Raja Daud ku Kemah Perjumpan, kundul ia i je ertoto nina, "O Tuhan Dibata, aku ras keluargangku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanNdu man bangku. Tapi genduari tole denga ka ateNdu iberekenNdu, o Tuhan Dibata. Kam erbahan padan kerna kesusurenku i bas tahun-tahun si nandangi reh. Janah Kam, o Tuhan Dibata, perbahanenNdu man bangku enggo bali ras kalak si mbelin. Kai denga banci kukataken man baNdu, itandaindu nge ise aku, tapi bage gia ipehagaNdu aku, suruh-suruhenNdu. Peraturenndu dingen sura-suraNdu kap erbanca si kerina man bangku, janah icidahken kinihaganku i bas paksa si nandangi reh. O Tuhan, la lit ise pe bagi Kam. Gelgel nari pe enggo me ieteh kami maka Kam ngenca Dibata. La lit bangsa si deban si seri ras Israel, si ipulahiNdu i bas perbudaken nari, lako njadiken ia jadi bangsaNdu jine. Arah perbahanen si mbelin ras si mejin ilakokenNdu man bana, mahanca i japa pe Kam terberita i belang-belang doni enda. IpulahiNdu bangsaNdu i Mesir nari, jenari ipelawesNdu bangsa-bangsa si deban sanga bangsaNdu reh enciatisa. Enggo ibahanNdu Israel jadi bangsaNdu seh rasa lalap, janah Kam Tuhan jadi Dibatana. E maka genduari, o Tuhan Dibata, sehkenlah rasa lalap kerina perpadanen si enggo ibahanNdu kerna aku ras kerna kesusurenku, janah lakokenlah si enggo ikatakenNdu. GelarNdu si mbelin la banci la terberita, janah rasa lalap bangsa-bangsa ngataken, 'Tuhan si Mada Kuasa, e me Dibata Israel.' Janah ipetetapNdu kinirajanku i bas sinusurku seh rasa lalap. Pang aku notoken pertotonku man baNdu, o Dibatangku, sabap enggo ipetangkasNdu kerina man bangku suruh-suruhenNdu, janah enggo ikatakenNdu man bangku maka Kam erbahan kesusurenku jadi raja. O Tuhan, Kam kap Dibata, janah enggo ibahanNdu padan si mbelin man bangku. Mindo aku man baNdu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinNdu, o Tuhan. Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasuNdu e tetap tading i bas ia rasa lalap." Mejuah-juah senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus, minggu enda e mekapken gelari Minggu Rogate. Rogate ertina ertotolah. Jadi minggu ope kenangkihen Tuhan Jesus ku surga, e me Minggu Rogate, I bas warina Tuhan Jesus nangkih ku Surga, ajar-ajar merasa kehilangan teman, merasa kehilangan deking, merasa kehilangan guru. Jadi selaku iajar-ajar, ertoto nari ngenca akapna banci mpegegehi ia ras ngapuli ia. Sabap guruna si mereken pedah-pedah nasihat nangkih ku Surga. E maka i bas gerejanta, i bas wari Kamis, wari kenangkihen Tuhan Jesus Kristus ku Surga, erbahan pra pekan doa telu wari. E maka i bas minggu si reh ilakoken pekan doa dekahna pitu wari. Alu bage 10 wari me kalak si tek man Tuhan mpersiapken diri i bas ngalo-ngalo Pentakosta, ngalo-ngalo Kesah Si Badia. Jadi bas Minggu Rogate enda, kita mempersiapkan diri guna mengketi pekan doa. Gelah i bas pekan doa enda kita benar-benar ipersiapken guna ngaloken penampat, e me Kesah Si Badia. Senina ras turang, adina ertoto labo terpisahken ras kiniteken. I ja lit kiniteken, i je lit pertoton. I ja lit pertoton, i je lit kiniteken. Kalak si tek pasti ertoto. Aku kalak si erkiniteken ningku, tapi adi labo aku ertoto, enda labo tuhu. Sebab la terpisahken kiniteken ras pertoton. Lit kalak ngatakenca bahwa ertoto enda bali ras ngerana ras Dibata. Adi labo kita pernah ngerana ras Dibata, maka kita situhuna labo anak Dibata. Bali nge enda ras sekalak anak nandangi bapa. Adi anak e memang kin situhuna sah anak, pasti lit kerincuhenna ngerana ras bapana. Pasti lit kegulutenna turikenna man bapana. Pasti lit situhuna kai ia perlu ngerana ia ras bapana. Subuk meriah ntah gulut turikenna kerina man bapana, e sebagai tanda bahwa ia anak. Bagem situhuna kalak Kristen si erkiniteken man Tuhan, Dibata Bapanta, kita anakna, kadai situasinta kerinana e harus ituriken man Bapanta. Bagem situhuna ertoto nuriken isi pusuh man Bapanta, e me Tuhan Dibata. Senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus. Anak si mindo man bapana arus siinget labo asal pindo ngalo, sebab bapa e, e me kap bapa si bijaksana. Adi bapa bijaksana, labo kerina si ipindoken kita berekenna. Lit telu jawapen bapanta adi kune kita ertoto. Sada lebe, timai lebe, sabar. Belum tiba saatnya. Si peduaken pekena lebe bandu. Si peteluken endi minter berekenna. Jadi telu kemungkinan kalak ertoto, kalak si mindo man bapa, si kemungkinan si terjadi. Timai lebe, pekena lebe, ras endi. Adi anak SD denga, kelas 3 denga ia, ncege si pindo man bapanta sepeda motor, gua kal pe bicara mbue pe sen bapana ndai, la kal bo ndigan pe banci mis berekenna. So engkai bapa bijaksana, la kal tena anakna bene. Mungkin banci jadi timai lebe. Atau pekena lebe. Adi arah kuta-kuta, anak-anak biasa ngasuhi babi. I bas ia ngasuhi babi enda, katep ia mindo man bapana, "Tukur anak babingku pa," nina. Labo minter tukur bapana, pekena lebe. Adi enggo kari tukur jabanndu, e maka pekena lebe karangna. Enggo kari sikap karangna, e maka kutukur. Lit memang situhuna pemindon minter ibereken, sebab bapa e bijaksana guna mereken kai si banci maba ia ku bas kegeluhen si lebih baik. Bagem Dibata nandangi kita anak-anakNa. Maun-maun arus kita beluh muat ukur bapanta, gelah iberena kai si ipindoken kita, uga kita enda mpeturah atena mekuah. E situhuna si man ciptaken i bas tengah-tengah kegeluhenta, adi kune kita mindo man bapanta. Adi nai anak sekolah, langa bagenda lit HP enda, banna surat man bapana, beluh ia maun-maun muat ukur bapana ras nandena. Reh nina anak sekolah enda, "O bapa, nande, me sehat-sehat nge kam? Lalap kal kam kuinget, suari berngi kal kam kutotoken. Terumput sitik bapa, nande, kirimken sitik sen 300." Buatna lebe ukur bapana ras nandena. E maka reh bapana ndai, mis kirimkenna 350. Pindo anakna 300, bereken bapana 350. So engkai enggo buatna lebe ukur bapana. Tapi lit ka nge enda anak, kirimken sen genduari 300, ola lewat pagi, aku perlu aku. Nukur Alkitab 100.000, nukur Perjanjian Lama 100.000, nukur Perjanjian Baru 100.000, nukur Injil 100.000. Akapna bodoh bapana ndai. "Oh, anakku enda nebu-nebu kap perasatna enda," atena. E maka langsung ia reh, labo sen berena, tapi parap-parap iberekenna. Sebab engkai erkite-kiteken bapa e bijaksana, tehna kai pe. E makana lit nge kalak mindo, pemindon e labo ibereken, malah nembeh ate Dibata. Ola keri asal ertoto, enggo jadi naring ate Tuhan. Adi kitab Nabi Jesaya pernah isuratkenna nina, erkiteken kalak Israel enda dosana luar biasa, e maka reh nina Dibata arah Nabi Jesaya, "Megiken pertotonna pe mutah ateku," nina. "Megiken pertotonna pe mutah ateku, perban lagu langkahna langa payo akap Dibata." Jadi berarti i je situhuna lit nge situhuna si ipindoken Tuhan sikapta i bas ertoto e. Uga sikap kalak si ncidahken kehamaten i bas kalak ertoto man Dibata. E makana ndai i bas invokasio, situhuna ope sade lit kritiken Jesus nandangi kalak Parisi ertoto i bas simpang-simpang alu tujun gelah idah kalak. Ia lanai dat upah, nina Jesus i bas perumpaman ndai. Tapi uga dage harusna sikapta ertoto, e me invokasio ndai, adi ertoto kam, bengket kam ku bas kamar, eruk pintun. Ise pe la ngidah, tapi Dibata ngidah. Alu bage Dibata si la idahndu e mereken upah man bandu. Jadi kepeken situhuna ertoto enda, enda pusuhta nge enda situhuna ngadu man Tuhan alu sikap mehamat. Jadi sikap mehamat e situhuna itekanken bas kalak ertoto, gelah banci e mpeturah ate Dibata mekuah i bas tengah-tengah kegeluhenta sebagai anak-anak Tuhan. Jadi kita erbahan ibadah online, ibadah kita i bas rumahta masing-masing, la kabo mejile situhuna sikapta la mehamat. Tapi arusna uga kin peruista ku gereja bage ilakoken, uga kin harusna persembahenta bage ilakoken. Labo ka banci sangana kita niram-niram bunga ka megiken khotbah. La kabo banci kita sangana nggoreng ikan. La kabo banci sangana kita je napui-napui. Sikapkenlah dirinta. Sebab sikap e situhuna sangat menentukan uga kita erdibata i bas ibadah. Jadi sikap sangat menentukan situhuna kegeluhenta sebagai anak-anak Tuhan. Adi arah ogen ndai teridah maka sikap megenggeng, meseksek. Sekalak diberu balu-balu erpekara, bagem ndai i bas ogenta ndai, aku labo kueteh situhuna uga prosedur pengadilen jaman Jesus enda. Tapi jelas jenda terbaca bahwa lit nge enda wewenang hakim, Lit nge enda hak hakim guna ndungi sada persoalen lebih cepat. E maka lit ndai sekalak diberu persoalenna, ia meseksek reh. Tapi ternyata lit ulih meseksek, lit ulih megenggeng. La ia cepat bosan bicara, la pe ndai aloi kalak, tapi lalap igegekina. Tapi ternyata diberu enda berhasil. Maka ia masalahna gelgel nari idungi. Jadi igambarken i jenda bahwa hakim e mekap Dibata, janah kalak si ertoto man Dibata ibarengi alu kinigenggengen ras meseksek, bage ertina si tafsirken arah ogen enda. Bage ka pe i bas Matius 15, banci ka nge enda sinen diberu kalak Kanaan, Sirofenisia, lit masalah anakna sakit mekelek. Mindo ia man Jesus. Jadi ia kalak perbegu si tuhuna, tapi ia mindo la salah alamat. La salah alamat. E me man Jesus si erkuasa, ku je me si tuhuna itungtungkenna masalahna. Tapi ternyata tupung si ndai, Jesus la ngaloi. Itu merupakan suatu ujian. La aloi kalak pe lang, ilebuhna, "O Yesus, sampati aku," na la aloi kalak. E makana asakna lalap, "O Yesus, mekuah atendu, sampati aku." E maka reh tantangen bas ajar-ajarna nari. Pelaus-pelaus, ngganggui ka ia je. Tapi bicara bage pe la ka boi erbanca ia mundur, tapi tetap ia maju, mindo man Yesus, "O Yesus, sampati aku, mekuah min atendu." Lit ujian si peteluken, kai nina, "Kami reh ku jenda labo guna kam, tapi guna kalak Israel si la lit nari permakanna." Tapi bicara bage pe nina, labo ia mundur. Lalap asakna, "O Yesus, mekuah atendu." Tapi kai nina Yesus, enda me ujian yang paling berat. La patut ibuat nakan anak-anak jenari ibereken man biang. E maka ijawab oleh diberu Sirofenisia enda, "Payo, Tuan, tapi biang pe man rimah-rimah si ndabuh i bas meja tuanna nari." Minter ikataken Jesus man bana, "I belang-belang kalak Israel enda la Aku pernah jumpa kiniteken si bagi kiniteken diberu enda teguhna." E maka genduari enda anakndu ndai malem nina. Ini detik, ini hari anakndu ndai malem. Jadi berarti alu kata si deban bahwa diberu si punya masalah anakna sakit, nangtang perbebenna erkite-kiteken kinigenggengenna, erkite-kiteken ia meseksek mindo man si Mada Kuasa. Jadi, senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus, bagem sikap si ngena ate Tuhan, maka ia kalak si megenggeng mindo man Tuhan. E makana arah e sidah bahwa ertoto enda ula meter bosan. Karena Tuhan itu sering menguji kita sampai di mana kesetiaan kita, sampai di mana kesabaran kita. Kalau sekali kita berdoa belum, mungkin dua kali ate Tuhan. E pe langa mungkin telu kali, e pe langa mungkin empat kali, e pe langa mungkin sampai 10 kali, e pe langa mungkin sampai 20 kali. Adi e pe langa mungkin banci jadi ngayak mate tena kita tetap ertoto, atau mate-mate kita ertoto ate Tuhan. Jadi isina setiap orang berdoa tidak akan pernah sia-sia. Bicara langa pe terjawab oleh Tuhan siakap, tapi di mana orang berdoa, di situ tidak ada yang sia-sia. Jadi bas khotbah enda 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27 enda, i jenda situhuna Daud ertoto ngataken bujur man Dibata. Jadi lit jenda telu poin situhuna si banci sibuat. Sada lebe, Daud ngataken bujur. Sipeduaken, Daud pemuliakenna Dibata, la lit Dibata si bali ras kam. Si peteluken pemindon. Pemindon. Jadi, lit unsur puji-pujian, pengataken bujur, lit pemuliaken gelar Dibata, lit i je pemindon. Jadi, Daud ertoto ngataken bujur man Dibata. Engkai makana Daud ngataken bujur man Dibata? Sebab ietehna ise kin situhuna Dibata, ras ise kin situhuna ia. Jadi lit pengakun Daud sendiri bahwa la metunggung ia i lebe-lebe Dibata. Icidahkenna bahwa ia kalak si meteruk ukur i lebe-lebe Dibata. Sebab Daud enda anak Isai, Betlehem nari, ia banci kataken i bas kerina anak-anak bapana, ia kurang diperhitungkan. Engkai makana kurang diperhitungkan? Tupung reh Samuel ku Betlehem jumpai Isai, guna meminaki anakna jadi raja nggancihken Saul, si mbelinna kal nge lebe situhuna akapna metunggung jadi raja ibereken bapana, Eliab. Lang, nina Dibata. Si peduaken Aminadab, lang. Si peteluken Samah, lang. Seh ngadi-ngadi pitu kali anak Isai enda sada pe lang. E maka turah ukur Samuel nungkun, "Lit denga nge anakndu si deban?" "Lit, sada nari, ia i juma sangana ermakan." Berarti dia tidak diperhitungkan situhuna. Terem-terem anak Isai sada ngenca i juma. Tapi kai nina Samuel, "Dilo ia genduari. Adi lenga ia seh i jenda, la banci silakoken dahin enda." Je berarti lit tanda-tanda bahwa Daud enda akan menjadi orang penting. Jadi si e kerinana igejapken Daud. E makana ikatakenna bujur man Tuhan. Daud sah menjadi orang penting karena dia diurapi oleh Samuel. Ipilih Dibata ia jadi raja nggancihken Saul. I bas pertoton Daud, "Enggo mbelin kal perbahanenndu bangku. Tole denga ka atendu mereken pasu-pasu man keluargangku, sebab anakna ka me si nggantihken ia jadi raja." Jadi Daud enda benar-benar nggejapken uga perkuah ate Dibata ku tengah-tengah kegeluhenna. E makana ipehagana Dibata, "La lit si bali ras kam." Kenca ipehagana, maka Daud mindo pasu-pasu man keluargana, gelah pasu-pasu e tetap tading i bas ia. Senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus. Memang sidah i bas Perjanjian Lama lit piga-piga kalak ertoto, janah totona minter ibereken Dibata. Sebab terbaca i ja kalak tutus ertoto, i je lit kemenangen, i je lit gegeh. Contohna Musa ertoto, tupung perang kalak Israel ras kalak Amalek, i ja Musa ngangkat tan, i je menang kalak Israel, i ja ku teruh tanna, berarti talu kalak Israel, berarti jelas kal nge enda situhuna, i ja ia ertoto, i je terjadi kemenangen. E makana doa Musa tupung si e i bas uruk ditopang oleh Harun ras Hur, e makana das lalap tanna, berarti ertoto lalap ia, e makana kalak Israel menang naluken kalak Amalek. Jadi langsung kal je siidah uga gegeh toto guna mereken kemenangen man kalak Israel. Bage ka pe Elia ertoto lego 3,5 tahun, bage ia ertoto minter reh udan. Luar biasa pertoton Elia. Daniel ertoto telu kali sada wari, singa pe la engkarat erkiteken kuasa Dibata erdahin arah kalak si tutus ertoto. Hiskia pernah iponis bahwa ia akan mati segera. E makana janah ia medem-medem nggengken penakitna, alakenna ku dingding, ertoto ia man Dibata, minter lit jawab Tuhan, "15 tahun nari kutambahi umurndu." Junus Enggo telu wari ia i bas beltek ikan, ertoto ia i bas beltek ikan, tapi ternyata pulah i bas beltek ikan nari. Paulus, Petrus i penjara, ertoto ia, tapi pulah ia i bas penjara nari. Jadi siidah luar biasa gegeh toto. Ertoto e kontak ras Tuhan, e maka terjadi kekuatan yang luar biasa. Situhuna kita tidak ada apa-apanya, tetapi kalau kita kontak dengan Tuhan, maka terjadilah kekuatan yang luar biasa. Bali ras bola lampu enda, kai pe labo, tapi adina kune lit kontakna ras sumberna, maka i je me situhuna bola lampu menyala, pengeras suara dikeraskannya. Bage pe adi lit kipas angin, kerina banci berputar. Em ertina maka kontak ras Tuhan, bagem kalak ertoto man Dibata. Senina ras turang, enggo 3 bulan kita enda menghadapi corona COVID-19. Langa kerina kalak Kristen kuakap ertoto alu tutus. Adi kune kita alu tutus ertoto, aku yakin maka virus enda akan dilenyapkan oleh Tuhan. Karena semua atas kendali Tuhan. Sue ras katakenna i bas Jakup 5 ayat 16, pertoton kalak si tek ergegeh kal. E maka sura-sura Dibata situhuna bagi kai si nikataken Paulus i bas 1 Tesalonika 5 ayat 17, "Ertotolah kam katawari pe." Katawari pe nina berarti alu kata si deban saat susah, sangat meriah, saat sehat dan sakit. Katawari pe la lit alasen la ertoto, bage ertina. Ola kal lit kalak Kristen bagi si man tambar ibahanna ertoto enda. Jika penting, makan, kalau tidak penting, la inget pe lang. Atau bagi mobil pemadam kebakaran, kalau ada kebakaran keluar, tidak ada kebakaran, dia tetap tinggal di tempat. Ertoto enda katawari pe nina Paulus i bas 1 Tesalonika 5 ayat 17, ertina saat-saat kai pe situhuna kita butuh doa. Karena doa itu adalah kekuatan kita. Adi Martin Luther ngatakenca nina, "Bage aku ertoto, setengah dahinku enggo selesai." Kita situhuna la lit gegehta nggeluh i bas tengah-tengah dunia enda. Tapi kita i bas Tuhan me kita jadi megegeh. Bali ras ende-endenta nomor 360, "I bas Tuhan aku megegeh." Bage pe ka Paulus ngatakenca bas Pilipi 4 ayat 13, "Ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken gegeh si nibereken Kristus man bangku." Adi Yohanes 15 katakenna nina, "Labo kam ngasup erban kai pe, adi la kin kam ras Aku." Jadi jelas kal je situhuna ngatakenca maka ertoto enda kontak ras Tuhan terjadi me masalah si banci iatasi oleh Tuhan itu sendiri. Kita labo lit gegehta, tapi erkiteken Tuhan maka kita megegeh. Tapi tanpa Tuhan, kai pe kita labo ngasup. Bagem ikataken i bas Yohanes 15. Jadi, adi kita nggeluh i bas Tuhan, maka Tuhan akan berkarya i bas tengah-tengah kegeluhenta enda. Sebab asal usulta pe kita situhuna hanya berasal dari tanah. Tapi erkiteken karya Tuhan, e maka tanah ndai berubah menjadi orang penting. Jadi taneh manusia enda situhuna. Tapi taneh enda erkiteken karya Tuhan, lit jadi dokter, lit jadi pengacara, lit jadi penegak hukum, lit jadi profesor, lit jadi guru, lit jadi ilmuwan, jadi penguasa, pengusaha. Itu semuanya karena karya Tuhan. Tanpa karya Tuhan, situhuna kita tidak ada apa-apanya. Bagem si ertiken i bas ertoto enda pentingna. Jadi karya Tuhan si erbahanca kita menjadi sumber kehidupan. Karya Tuhan si erbahanca kita enda erbahanca lit kegeluhen. Bali ras taneh ndai, banci i je nari turah sinuan-sinuan si ntebu buahna. Jadi, senina ras turang i bas Tuhanta Yesus Kristus, genduari kita sangana menghadapi situasi yang berat. COVID-19. Rata-rata jabu-jabu kerinana kena. Labo jabunta saja, tapi seluruh Sumatera Utara. Labo Sumatera Utara saja, tapi Indonesia. Bahkan labo Indonesia ngenca, tapi dunia. Berarti seri kita kerinana punya situasi yang sama erkiteken COVID-19 enda. Memang i bas situasi si bagenda rupana kita bertahan hidup, la kita sakit, sudah lumayan. Kita harus bersyukur man Tuhan. Sebab bicara kai pe jadi, langa bo keri situhuna keleng ate Tuhan. Tapi keleng atena tetap nge lit man banta. E maka kerina min babah ngasup ngaku Tuhan itu baik. Bagem situhuna sura-sura Dibata nandangi kita. Sebab di balik sada lit nge rencana Tuhan si maba kita ku bas keselamaten. Sue ras ikatakenna Roma 8 ayat 28, Allah bekerja mendatangkan kebaikan bagi orang percaya. Kai pe tama gunana bage ertina. Jadi bicara i bas situasi kondisi si nihadapi kita i bas paksa genduari enda, COVID-19 enda, memang bendana kecil, la idah pe, tapi orang besar pe banci kewalahen menghadapisa, negara-negara besar pe situhuna langa ngasup mengatasisa, guru besar, profesor pe situhuna langa ngasup mengantisipasi engkai makana banci COVID enda merajalela. Adi umpamana harimau ngamuk, ntah gajah ganas, mungkin ntah banci gampang akapna mengatasisa, tapi COVID-19 asa genduari e langa. E ngatakenca makana situhuna pemeteh gegeh kinilitenta la bias mengatasi masalahta. Adi bage, kai nge dage arus ilakoken? Situhuna lit i je pesan Tuhan, adi labo kam ngasup mengatasi masalahndu, Aku andalken. Andalkenlah Aku yang punya kuasa, bage situhuna nina Tuhan. Jadi senina ras turang, saatna kita enda beribadah di rumah, saatna kita enda i rumahta nari erlebuh man Tuhan, saatna kita jabunta nari ersada bapa nande ras anak guna ras-ras nehken pingko-pingko man Tuhan, yakin ras percaya kita maka Tuhan akan berkarya mengubah situasi kegeluhenta ke arah yang lebih baik. Endam si banci isehken pesan khotbah enda ku bas tengah-tengah kegeluhenta, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami, igejapken kami keterbatasen kami, la kami ngasup mengatasi masalah kami. Tapi kami banci kontak ras Kam, sehingga Kam banci berkarya i bas geluh kami. Njadiken geluh kami banci megegeh, jabu kami banci la talu i bas perbeben, gerejaNdu banci tetap bertumbuh i bas suasana si la menyenangken, alu bage Bapa tuhu-tuhu teridah, uga Kam tetap memelihara kami sekalak-sekalak. I bas Tuhan Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas paksa doni enda. Ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken ngukeke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemon Dibata Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Amin. Turang ras senina, seh me paksana siendesken persembahenta sebagai tanda pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujur, nina, "Kalak si ernalem man Tuhan bali kap ras deleng Sion, nteguh la mugur-ugur, dingen la terpiser rasa lalap, bali ras deleng-deleng sekelewet Jerusalem. Bage pe pengkeleweti Tuhan bangsana, genduari nari seh rasa lalap." Tupung sisehken persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 270, ayat 1, 2, 3. Ermengka ras ertoto, em kegeluhen si payo, bas Kristus keriahenta, meteruk ukurta. I bas senang tah susah, kecibal geluhta. Pujilah Tuhan, kataken bujur alu bulat ukur. Meder udan ras baho, petir gelap ras lenggu, tumpang ukurku labo, kukataken bujur. I bas senang tah susah, kecibal geluhta. Pujilah Tuhan, kataken bujur alu bulat ukur. Kai kin erti geluhta bila muji Dibata, kita enggo itebus alu dareh Kristus. I bas senang tah susah, kecibal geluhta. Pujilah Tuhan, kataken bujur alu bulat ukur. Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami, Kam kap si Mada Kuasa si mereken kai pe si lit i bas kami. Subuk gegeh, pemeteh ras kiniliten bas Kam nari kerina rehna. Sada bagin Tuhan ipersembahken kami sebagai tanda pengataken bujur kami. Tek kami alokenndu persembahen enda gelah erguna i bas pelayanen gerejandu. Pasu-pasundu si tading bas kami maka malem ate kami makekenca, dingen ajari kami guna ndahiken dahin si enggo berekenndu ku tengah-tengah geluh kami, gelah ertambah-tambah rejeki kami, ertambah-tambah kemalemen ate kami. O Tuhan, ertoto kami nandangi jabu-jabu kami kerinana, baik kami sebagai bapa, sebagai nande, sebagai anak, ajari kami ndalanken tanggung jawab kami, gelah jabu kami kerina jabu si ketuahen, jabu si mengandalken Kam. Pedauh kerina kuasa pinakit, bereken kesehaten si sempurna man kami. Jadiken dage, o Tuhan Dibata, maka kerina kegeluhen kami tetap kami erdalan i bas lias atendu. Nandangi teman-teman kami si kurang megegeh erkiteken penakit, ntah mungkin deba erkiteken faktor usia, e me kekelengen kami nande Sri Beru Milala, nande Melsi Beru Sihombing, Bapa Diana Sinulingga, nande Adi Beru Singarimbun, Risensa Pinem, nande Megah Beru Sebayang. Kam Tuhan si pepalem kerina penakit-penakit si lit. Bereken lias atendu man bana i bas kinituanna, maka tuhu-tuhu malem atena erkiteken igejapkenna bahwa Kam la pernah nadingken ia. Pemeliharanndu tetap lit, e maka sampatindu gelah banci malem atena i bas situasi ras kondisina. Bage ka pe, o Bapa, ertoto kami nandangi ngawan perpulungenndu si genduari lit ermeriah ukur erkiteken ulang tahun ketubuhen bage pe ras perjabun. Nandangi kekelengen kami, Misel Bitrik Aurelia Beru Sitepu, Predi Yanto Keliat, Andre Jeremi Tarigan, Simbela Sitepu, Tita Meriski Beru Sitepu, Regi Priska Brahmana, Warta Dina Maha, Martalena Beru Sembiring, Chelsea Fani Beru Sembiring Meliala, Rajakin Sitepu, Amera Agita Tarigan, Melia Beru Simanjuntak, Andro Joshua Geraldo Tarigan, Brian Jeskiel Purba. Ajari kekelengen kami enda mensyukuri usia si itambahindu, si banci maba ia ku bas kemalemen ate, seh pagi ia kerina cawir metua, tetap Kam isembah ras ipujina. Bage ka pe si berulang tahun perjabun, Insinyur Okson Ginting ras Marce Beru Sembiring, bage pe Profesor Doktor Atan Basi Nuhaji ras Alida Sari Beru Perangin-angin, tek kami Tuhan kerina kekelengen kami enda bahan makana banci malem atena erkiteken kekelengenndu tetap maler ku tengah-tengah kegeluhenna. Bage ka pe, o Tuhan Dibata, ertoto kami nandangi runggun Batang Serangen enda, Kam masu-masusa, kerina serayanndu, pandita, pertua diaken, ngawan ni perpulungen, pengurus perpulungen jabu, bage pe pengurus kategorial, Kam Bapa masu-masu kerinana gelah banci malem atena ndahiken dahin, bage pe ngawan ni perpulungen tetap ersada i bas ndalanken sura-surandu. Janah i bas kerina si ertugas pe i bas kebaktin Tuhan, tek kami Tuhan Kam si masu-masusa, alu mereken lias atendu, baik man pemusik, bage pe man song leader, liturgis, koordinator ras si nehken katandu, ras kerina kami tek kami Tuhan, ipasu-pasundu kegeluhen kami. Ertoto kami, o Bapa, nandangi virus corona COVID-19 si memang genduari cukup mbelin dampakna, baik langsung tah la langsung. Mungkin lit pe kekelengen kami si enggo jadi korban sakit. Tek kami, Tuhan, maka Kam si mereken lias atendu si masu-masu kegeluhenna. Bage pe si kehilangen apulindu ras pegegehindu, para medis si enggo ikut pe jadi korban, Kam Tuhan si mpegegehi kerinana, gelah banci katawari pe teridah bahwa Kam la pernah nadingken kami, gia sekali situasi kami lit i bas perbeben. Pendahin-pendahin kami pe mungkin banci jadi terganggu erkiteken COVID-19 enda. Ekonomi rumah tangga pe mungkin banci jadi terganggu, tapi yakin kami Tuhan Kam mereken lebih asa si ngasup kami ngukurkenca, nandangi kerina ngawan ni perpulungenndu, ajarindu gelah banci megegeh. Bage ka pe Bapa, ertoto kami nandangi pemerintahan kami, baik tingkat pusat terus ku daerah, bage pe seh ku desa, ajari gelah banci tetap bijaksana, ngaturken kami kerina ku si mehuli. Gelah alu bage Bapa, i bas wari-wari si reh enda, teridah maka gelarndu tetap ipehaga kami. Kota Medan enda pe pasu-pasundu, bereken ketenangen man kami, bereken Tuhan makana banci tuhu-tuhu arah kami tading i jenda. Dat kami lias atendu si tetap denga maler man kami sekalak-sekalak. Bagenda me Tuhan Dibata endesken kami pertoton kami, isempurnakenndu kami, sebab reh kami ku adep-adepenndu i bas Tuhan kami Jesus Kristus, Juru Selamat kami si mada gereja. Amin. Perpadanen man Dibata. Dibata kap inganta ertoto, inganta nuriken isi pusuh ukurta. Erpadan aku, o Tuhan, ku Kam me kuturiken isi pusuhku, Kam me inganku erpengendes i bas kerina perbeben geluhku. Kalak si setia man Dibata itegu Dibata kap pusuhna i bas rukur ras ndahiken si mehuli. Ateku tetap setia man Tuhan. Tuhan kap penggurunku i bas rukur ras ndalani kegeluhenku. Kalak si tutus ertoto ikuhi Dibata alu gegeh ras kepentaren i bas ndalanken si mehuli man kerina jelma. Ateku tetap nuriken sura-sura pusuhku man Tuhan, gelah ngasup aku jadi pasu-pasu man kerina jelma. Teklah dingen tetaplah kam ertoto man Dibata, sabap ialokenndu kap kai si ipindondu man baNa arah pertotonndu. Si peteguhi perpadanenta ras ka kita rende i bas nomor 329 ayat 1 ras 2. Tuhan Yesus penampatku, Ia penalemenku. Kuikutken me dalanndu, Kam me kegeluhenku. Tenang tetap tendingku, paguh kinitekenku. Lanai lit kebiarenku, tan Tuhan ku menegu. Tuhan Yesus penampatku, Kam me kap penggegehku. Layasindu kap ukurku, la teralang ulindu. Tenang tetap tendingku, paguh kinitekenku. Lanai lit kebiarenku, tan Tuhan ku menegu. Marilah ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ajar-ajarNa ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Geluhkenlah geluhndu i bas pertoton, Dibata ndengkehken pertotonndu, jenari alokenlah pasu-pasu idur Tuhan Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.